alaikum. Aujourd'hui, on va faire l'auscultation. L'auscultation consiste à écouter les sons produits par un organe et transmis à l'oreille de l'examinateur à travers la paroi. Les techniques, en manière générale, l'auscultation peut être pratiquée de deux manières, l'auscultation immédiate et l'auscultation médiate. L'auscultation immédiate et l'oreille est appliquée directement sur la paroi recouverte d'un linge. L'auscultation immédiate se fait par l'intermédiaire d'un stéthoscope. L'auscultation, elle doit se faire de manière comparative au niveau des deux hémithorax, de haut en bas, comme pour la palpation et la percussion, y compris dans les deux creux susclaviculaires et les deux aisselles. On demande au patient, on demandera au sujet de respirer la bouche ouverte plus profondément que d'habitude, puis de tousser une fois sur 3 ou 4 respirations. Et enfin, on termine l'auscultation en demandant au patient de parler d'une voix normale. Les zones de projection stétacorsique des différents lobes sont, pour les lobes inférieurs, les zones dorso-basales, pour les lobes moyennes et linguales, les zones sus-mamelonnaires, pour les lobes supérieurs, en avant, les zones sus et sous-claviculaires, et en arrière, la fosse sus-épineuse. Chez le sujet normal, on va rencontrer deux types de voix. Par exemple, on va chercher deux choses. Premièrement, les breathing sounds. Breathing sounds, هما les murmures vésiculaires. Les murmures vésiculaires sont des sounds, des sons produits par le mouvement d'air dans l'arbre respiratoire, la trachée, ou les bronches ou les alvéoles. Deuxièmement, la résonance vocale. La résonance vocale, il y a l'auscultation de la voix normale. L'auscultation de la voix normale met en évidence la résonance vocale. C'est quoi la résonance? Lors de la phonation, donc les vibrations, se produisent par le larynx. Ces vibrations sont transmises par les voies respiratoires à la paroi thoracique. Donc, la résonance vocale, les vibrations qui sont transmises par les voies respiratoires à la paroi thoracique. Les vibrations sont produites par le larynx lors de la phonation. Donc, premièrement, on cherche les murmures vésiculaires. Les murmures vésiculaires, l'état normal, à l'inspiration, les murmures vésiculaires sont doux, humides. À l'expiration, sont plus intenses, mais s'éteignent très vite. Donc, l'expiration paraît plus courte que l'inspiration. Parce que في البالباسيون نشوفوا l'expiration elle est plus longue que l'inspiration, mais l'auscultation, l'expiration paraît plus courte que l'inspiration. Donc, deuxièmement, la résonance vocale, à l'état normal, le son de la voix sont donc entendus au stéthoscope, mais les mots ne sont pas aussi distincts que lorsque les entend directement. Il ne peut pas comprendre ce qu'il dit le malade. Donc, on demande, par exemple, au patient de chuchoter, comme s'il y a un secret la copine تاعو.
À l'état كنعودو في l'état d'un sujet sain, ce chuchotement est inaudible. Mais en cas مثلا par exemple إذا كان سمعنا لهذاك le chuchotement في l'auscultation, donc هذا traduit une pathologie اللي هي l'existence تاع un épanchement pleural liquidien. Donc, chez un sujet normal, il existe des variations d'intensité du murmure vésiculaire et de la résonance vocale qui sont fonction de l'épaisseur de la paroi thoracique. Donc, en fonction de l'épaisseur de la paroi thoracique, il y a des variations d'intensité, soit les murmures vésiculaires ou la résonance vocale. Maintenant, on va discuter l'état pathologique. En état pathologique, il existe plusieurs anomalies peuvent être retrouvées à l'auscultation, soit un inversement de rythme, ou là une modification du murmure, ou là une modification de la voix, ou là la toux, ou là des bruits surajoutés, soit souffle, frottement, ou là des règles sibilants crépitants là. Donc, soit نلقاو un inversement les critères تاع l'auscultation في l'état normal. رايحين نلقاو l'expiration paraît plus longue que l'inspiration. Donc, رايحين في l'état anormal نلقاو inversement تاع هاد le rythme. Donc, تولينا l'expiration enfin l'inspiration elle est plus longue que l'expiration. Deuxièmement, حنا واش نشرشيو عند الباسيون تاعنا نقولوا له on va entendre les bruits de respiration, on va entendre les bruits ou là la résonance la résonance vocale, la résonance vocale. Donc, soit des modifications في les murmures vésiculaires, soit رايحين نلقاو des modifications في la voix ou en même temps il a tout. Ou bien نلقاو des bruits surajoutés. D'abord رايحين نبداو بالinversion de rythme. L'inversion de rythme respiratoire se manifeste à l'auscultation par une expiration prolongée qui paraît plus longue que l'inspiration. Cette anomalie est retrouvée dans l'emphysème et la crise d'asthme. Deuxièmement, les modifications de murmure vésiculaire. Soit on va rencontrer une diminution du murmure vésiculaire. Donc, on va rencontrer une diminution du murmure vésiculaire qui est retrouvée sur toute l'étendue des deux hémothorax dans l'emphysème pulmonaire, traduire l'hypoventilation alvéolaire. Donc, comme elle est maintenant, les murmures vésiculaires, la traduction, le mouvement de l'air dans les voies aériennes. Donc, en cas d'une hypoventilation alvéolaire, il y a une diminution des murmures vésiculaires. C'est le cas de l'emphysème pulmonaire. Deuxièmement, soit on va rencontrer une abolition du murmure vésiculaire. L'abolition, donc on va entendre rien. L'abolition, c'est-à-dire quoi? Tant que ماكش قاعد تسمع واش رايح تفهم باللي soit عندنا un arrêt total de la ventilation في البارتي هذاك. Donc بونك ما نسيت نسمع في لي بروي ولا لي موفمون تاع لير تاعي. Donc حبس l'arrêt total de la ventilation. Deuxièmement, capable يكون عندنا هادو لي ميرمور تاعنا هادو هما masqués, seulement masqués par des bruits surajoutés. Troisièmement, capable يكون عندنا un épanchement soit aérien ولا liquidien اللي قاعد يماسك اللي قاعد ما يخليناش les murmures paraître soit entendus.
Donc, une abolition du murmure vésiculaire traduit, soit un arrêt complet de la ventilation dans un territoire donné en cas d'atélectasie, soit une interposition aérique en cas d'épanchement pleural aérien, ou là une interposition liquidienne en cas d'épanchement pleural liquidien, soit une condensation pulmonaire au cours de laquelle le murmure vésiculaire est masqué par des bruits surajoutés. Troisièmement, les modifications de l'auscultation de la voix et de la toux. Premièrement, la bronchophonie. La bronchophonie est la transmission de la voix haute selon une intensité accrue, mais souvent confuse. Elle traduit une condensation pulmonaire. D'abord, comme on sait bien, on demande aux patients de parler soit à haute voix ou bien de chuchoter. Donc, les modifications de l'auscultation de la voix. La bronchophonie est la transmission de la voix haute selon une intensité accrue mais souvent confuse. Donc, la transmission de la voix haute selon une intensité accrue, mais parfois elle est confuse. Elle traduit une condensation pulmonaire. La condensation pulmonaire, c'est quoi? C'est la présence d'un produit pathogène, soit exsudant, par exemple, pathogène dans les alvéoles. Deuxièmement, la pectoriloquie est la transmission nettement articulée de la voix haute qui devient plus distincte et prend un timbre grave à tonalité renforcée. Donc, la pectoriloquie, elle traduit l'augmentation de la résonance vocale. Puisque l'état normal, à l'auscultation, on n'entend pas bien nettement la voix, mais la pectoriloquie, on entend bien et plus très bien et de timbre grave avec une tonalité renforcée la voix. Elle traduit l'existence d'une cavité creusée au sein d'une condensation pulmonaire. C'est le cas de cavernes tuberculeuses. Troisièmement, la pectoriloquie aphone. C'est la transmission nettement articulée de la voix chuchotée. Donc, qui m'a demandé quand on demande aux patients de chuchoter, là, on va entendre nettement la voix, c'est-à-dire l'existence d'un épanchement pleural liquidien. Quatrièmement, il y a l'égophonie. L'égophonie, c'est la transmission de la voix haute selon un mode chevrotant. La voix de chèvre est nasillare à timbre plus ou moins aigu. Elle traduit l'existence d'un épanchement pleural liquidien. Le retentissement métallique de la voix et de la toux est fréquent au cours de pneumothorax. La condensation, l'auscultation, la condensation pulmonaire, la toux, donc la toux est déchirante, intense et pénible à l'auscultation au cours de la condensation pulmonaire. La dernière partie, je vais la continuer la deuxième vidéo. Donc l'auscultation, j'ai décidé de la partager en deux. Je vais continuer les bruits surajoutés, donc les souffles, les rails et les frottements. Merci.